A khrieko, uko huoniehuo khrielie khe, kekreilamonyü kekhrie Ukepenuopfü kinu vor zo. Siro mia khrieyakezha khe Ukepenuopfü geinu u penuolieta zo mu Ukepenuopfü siya. Mia khrieyakemomia Ukepenuopfü siya mo. Kekreilamonyü Ukepenuopfüe kekhrieu zocü la. Hamhie di Ukepenuopfü kekhrieu thapie u kieshü. Ukepenuopfü puo nuo pfülieu ketsepie kijü hanu keshü, u bu puo geinu kerhei ngulieketuo la zo. Kekhrie süu hau, we Ukepenuopfü khrielieta monyü, puo thuo u khriekelie geinu u kephoumako rotho la puo nuo ketseshü. A khrieko, Ukepenuopfüe u khriepie hatete chüshü ro, we rei huoniehuo khrielie zhü. Puo u khrie riekeshü la we mia khrieya. Teisovi we, Jisu Khrista u kelakelieu za se di, kenei nu nieko zelieya, mu nieko kelushüya we. Teiso kesa hau khalapie u tsüshü, nko la se morokesuo, puo theja kekreikecü khapie u tsükeshü hako rükra di tsiedo nko keze Niepuu thezie shünyü ba, haki vorkelieko zo shierei, rüve rüvü chüketuo, kitiekinu nunu keze di, kerüsuo mhatho nu keze kekrothoketuo pete, tsiedo Niepuu bu puo theja kesa pie nko pete tsü lashükelie chü thienyü. Keze tsali kro puo chünyü ba, keze kerieu liro, Dieliekevi tsalida nu tsali khu 168, Jisu ngu a nei thor kecü keze di tsali hau chülietuo. Nko tsie tsali chü kenyü liro, kekhrie kide u ngo, tsali hayo ro Dieliekevi tsali nu ba mote. Derei tsali haya thuyie chülie di cithie UBC Jubilee hymnal puo se para ba zhü nu, tsali haya rei kha ba süla tsiedo tsüya ha introduce shüta. Kekhrie kide u ngo. tsie pete keze se thalie di tsali khu 139, A nei phite puo a khriecü la keze tsali hau keli lalietuo. Pete keze se thalietuo. Kecha chülietuo. Themiako donu puo mhatho pesishülie, kelipie puo kishülie, ketshe tsali chü puo kishülie, puoe chükeshü ungo mhatho pete pushülie, puo za kemesau bu zayie chüliecie. Jihova pfhüyakezhako nu bu u neilie, Jihova mu puo keko pfhülie, puo zie pfhü silie. Hio khrie ngumezhieyakezha Kepenuopfü Jihova, no hio kekhrie Niepuu hieko süsü kra di, Niepuu n thezie n za tshe mu n rüsuo ba we. No teisozha hauha rei Niepuu hio kekhrie la nunu hieko bu ngukelie zo. Niepuu no teisozha hau chüpie hieko tsüshü. Hieko bu Niepuu teisozha hau nu n keko n kezha pukeliecie, n kemesa zau pukeliecie, Niepuu hio bu n keko pu pesicie, mu no zayie chüliecie. Tsiedo hieko Niepuu mhodzü nu vorkelie hau se di, Niepuu hieko Niepuu no mha pete sekeba Kepenuopfü kecü phrashüya we. Tei mu kijü chükeshü Kepenuopfü süno, hieko phou hau rei chükeshü, Niepuu hieko phou khakeshü Kepenuopfü süno, hieko kerheiro sekeba Kepenuopfü süno, Niepuu n theja kevi khapie hie tsü di, kemesa teiso hau nu hieko ze vor kese kengulie. Di Niepuu hieko chü phouzie tuopfü di kephouma kijü nu lhoukecü la, hieko Niepuu n medo chü tsolie mo, n za kenga tuotaya mu, tsiedo n kerüsuo ki nu vor di Niepuu hieko n rüsuoketha hau nu, hieko jo mu tuoyakezha peteko la hieko kejo va pie hieko tsücie. Hieko mhatho mhachü nu phoumawata liro hieko kejo vashücie. Hieko diepu dieshü nu Niepuu hieko n za kenga tuota liro hieko kejo vashücie. Kele kemedo nu kemetho kelhou Niepuu, hieko thuo hiele kemetho di n za kenga tuoya liro, hieko Niepuu hieko se kedo di n za kenga tuoya liro, no hieko kejo vashücie. Sidi tsiedo Niepuu hieko n za kiekeshü nu, Niepuu no hieko chü kesa lashü. Hieko ruopfü rei chü kesa lashücie Niepuu. Hieko bu mhodzü nu thaniekeshümia chü nanyüketuo la no hieko khroshücie. Tsiedo hieko n rüsuo di Niepuu, Niepuu n za se di keliketha kemhie, Program kehou nu Niepuu, mhatho kekreikecü nu chükeshüko, Niepuu theza kiekeshüko pete khalapie n tsüya we. Hieko kenou rhei di Niepuu, mhatho chie hau nu bu hieko chathashücie di n ki chashücie. Ketshe tsali nu ta ze ketha. Tsiu Niepuu zhapu tsali chü laketuo Sanctuary Choir zo shierei, kecha ta ze ketho thie service shie no khruohishülie. Ketho die phrüpie Niepuu hieko chathashüketuo. Siro Niepuu n die se vo zhapu chüshüketuo, n lietho zo shie no khruohishücie. Hieko Niepuu thachü mu no hieko seliecie. Kehou luo chüshüketuoko zo shierei, traffic chükethako. Niepuu siro tsiedo Niepuu kezivi hako se vo di zhapu chükeshü. Niepuu thezie se merükeshü pete bu theja ngucie, mu n za bu zayie chücie. Nhicunuoko Niepuu tsiedo class nu votuo di u do tsüshie. Kepethako Niepuu n die se di nhicunuoko petha mu khruohituo di u do tsüshie. No Niepuu nko kerüsuo nu rei no zayie chülie. Niepuu hieko tsiedo, Niepuu vor rei kese kengulie, derei huomia chü phou mezhie di nu vor tsolie kemo rei ba. Huomia u pie re di vor tsolie kemo rei ba we, u tsopfü Niepuu nei di vor tsolie kemo rei ba we. No hie kecha kena se vo di süko sü tso di u bu, puotei hau nu Niepuu n rükra di n thezie kenu chüliecie. Mhathochie Niepuu hau nu, hieko therie nu thela ketso khapie n peleya, no hieko chatha khruohishü mu, no tsiedo hieko rüchü kesa lashücie di, Jisu Khrista rhakelieu za nu chaya we. Amen. Bala levi. Zhapu tsali kevi tsüko la Centenary Choirko pezie we. Uko tse kesa tei süsü sekelie shü vo. Thie liro North mu North East India la chatuo si state kropuo keba ba. Nagaland, Manipur, Himachal Pradesh si a kecha dielieu nu phrüshü di uko keze sakelie shülietuo. Nagaland nu metsü teiu te, süla puo teiu ze di themeko rei kra phi vorte. Nko ndunhie chü mu kedi nu kemerie mu theze kesuo se si. Keze di Kepenuopfü ki u mezhie melo khie, Kepenuopfü bu teilako rei shü kemeneshü, siro metsü teiu nu rei kepeka ze kese molieketuo la chatuo. Kechaca puo. Kepenuopfü bu thenu thukepelo khapie chü mu kedi ra nu u tei voketa kikruko tsüshüketuo la, süsie rüzalie di u theke kebako la rei chatuo. Kenieu, Kepenuopfü bu vorketuo teisozhako nu rei kerheiro mu lhenu kepeka nunu u seyie rüguoshüketuo la chatuo, isi. Üse kenieu ro Manipur sünu mhapuorei thu se zo ba mote derei uko thezeko si se mo mu uko rei Manipur la cha zo vorte tsiedo rei Manipur la chalieketuo kechaca kenie kha ba mu a sünie phrüshütuo. Puo ro leshüki khadu 1 nu 8 ketso khrü laliete. Kepenuopfü bu nhicuko rüguoshüketuo la chatuo. Kenieu, Kepenuopfü bu mhasi khapie state sorkari siro central sorkari keseko tsüshü di uko bu Manipur nu lhoukeba pete zevi le di mharhü meno shüketuo la chatuo isi. Süsie Himachal Pradesh. Himachal Pradesh metsü teiu ze di theshü kekra nu tirla mu mha keka ze kese ba, kesia themia mu dzüdi la kerheiro pevowa mu lhenu mha kekra pekakewa nko pete ngu mu si phre bate. North India nu kerü kemeyie Beas, Sutlej mu Yamuna kerü hako nu dzükru zie parketa la tekhulieko rünako vokewa shü. Themia 41 ki siate mu mhanya mhara liro crore 40 ma mese ki pekawa we si. Himachal Pradesh liro Hindumia la theshü kemeyie puo. Uko theshü hau se uko rhoko bayakecü theshüu siya. Süla Hindumia rüsuokiko rei kraphi, teicie kepra Hindumia nanyü meziyakecümia rüve Himachal Pradesh nu rüsuokiko nu voya, rüsuokiko Mata Vaishno Devi Shrine meyie se we si. Njü se January nunu December ketso mia lakh 90 zie rüsuoki hau nu vorkecü pu. India mehoshü ro themia kekra tsierei Kepenuopfü ketho silie mo bawe. Kesaca puo, tirko bu mha peka sawa molieketuo la Kepenuopfü ki chatuo. Kenieu, dieliekeviu bu North India vo hurei Himachal Pradesh nu krolieketuo la chatuo. Süsie kechaca kekrei puo liro, uko tsiedo ketho die se vor kezashüketuo, uko kepethau ketho se rei puoteiko teilako vi mo derei puo kela ze vor uko vor ze bakecü la puo la rei chashü mu zhapu chü voketuo pete la rei chashü. Süsie tsiedo kechaca pointko rei kra zata zo derei meshü keze di kere di mhaca hako la sashükecü süha u kelecü la Nagaland, Manipur, Himachal Pradesh mu süsie thela nu uko die pushüketuo la rei di uko tse puotei sekelie shülietuo we. Kerükrietho kemesatho Niepuu, n pezie we, no puotei hako rei khapie hieko tsü lashü di tsiedo shierei hieko bu n rüsuoliekevi ngulie. Siro hie nunyüko, hie mezhieko se rükhruoliekevi tei rei khakeshüko la n pezie. Puorhi kekreikecü, puotei kekreikecü hako hieko bu se zükebako lo rei Niepuu n thezie molie kenjü we. A Niepuu noe tei mu kijü shüshü. Niepuu tir tinie noe süsü khashüyakecü Kepenuopfü lie. Hie bu puorhi kekreikecü ze kesekecü hako nu shierei n geinu meti sakolieketuo la no hie khrokecü shücie. Kemezhiekecü theshüko rei khapie n peleshü we. Niepuu siro no Nagaland nu puorhi kekreikecü hieko bu ze kese kezecü, Niepuu no hako nu hieko khroshükecüko la n pezie siro hieko puotei voketa deba donu shierei Niepuu kemezhiekecü rei se, kesekecü kemezhiekecü rei sekecü hako rei Niepuu hako la hie chaya, no ngumezhie di thu kepelo khapie, Niepuu tei voketa kikruko rei, siezedzürieko rei tsüshü di u bu n geinu kerüli thu kepelo süsü ngukelie shüliecie. Siro Niepuu rüza di kemezhiekecü u thekiekecü hako rei khapie n peleshü. No no ngumezhie di hako rei khrohishü di uko bu Niepuu shürho lakelie shüliecie. Puotei kere hako pete nu shierei no hieko khrohishücie. Hieko mhodzü tsatie metsü tei hau nu tuo la phiketuo pete nu Niepuu no hieko rüguolie mu hieko chathalie, keze kere puo bu rei se zowa mo di hako nu hieko bu tuo la volieketuo la no khrokecü chüshücie. Siro Niepuu hie sieza nu ki Manipur nu kevü kebukecü puotei kekra hi vorte. Niepuu no thie ketsoreiko kela zo vor pfhükeshü kela n pezie we. Mha kere kekra ze kezeshü we Niepuu, de no hako nu uko khro uko chatha zo vor tsoshü. Uko bu mha kropuo sede la kesa zhükecüko la rei n pezie we, no uko nu uko kekhroshü mu uko chathalie. Siro soro kerei kese mia shierei Niepuu no kesi kele khashü, mhasi khashü di bu ketuo ca nu mha seshülie. Mha meshü la puotou ketuo vi ketuo Kepenuopfü medo kevi sü se ze tsükelie shüliecie. Siro Himachal Pradesh nu Niepuu thie puotei kemezhiekecü, themia zhü diko la themia kekra siecü kemezhiecü, themia kekra n pele mo di hanu Niepuu mha hako rüso kiko shücü, Niepuu hako pete nu shierei no Kepenuopfü kethokecü puotei hakecü puo nu rei u bu n sikelie tei shücie. Niepuu mha kere ze kesekecü hanu shierei Kepenuopfü ketho puo noe sükecü uko bu süsü silie di n pfhü laliekevi no sha rei khrüpie uko tsükelie shüliecie. Puotei hako nu no khroshükelie shüliecie. Kemezhiekecüko rei no ngumezhie di rüguoshü. Puotei kere hako hanu rei no uko ya sashü di uko bu rei puotei hako nu rei n pfhü laliekevi tei n sikelie tei shü bicie di khapie n peleshü we. Siro no tsiedo shierei hieko kebado ketho sü sie rüguo kese vorkeshü la n pezie. Puotei hako pete nu kela ze vor di tsiedo puotei se voketuo peteko rei no khrokeshü shüliecie. N kemesa Ruopfü bu puo se ketuo shülie. Sidi hieko bu rünyükelie nu theja kesa rei ngukelie tei shücie di mha pete khapie n peleshü mu kethezie rei se n tsü di Jisu rhakeshü za nu ki a mezhie mo loshü we. Amen. Siro uko tsie ba mha kengukecü tei bu balie mo a sie sü nuo pezie rei kelie la mo. Kesa shülie lo so. Kerükrietho kemesatho Niepuu Jisu, n pezie we puotei kevi hau rei khapie hieko tsü lakeshü la, teiso kesa theja kesa ngulie. Niepuu siro hieko kijü hanu kelhou teiki rei se morokesuo pete no mephro mevo di khapie tsüshüyakezhako la n pezie. Hieko tsiedo Niepuu hieko bu khakeshü nu rei n rüsuo laliekevi tei ngukelieko la n pezie we. Hie nei sie di khapie n tsükeshü, no hako se di n zapu kezha shüliecie, siro n lietho chütuo di khorkethako rei khrokeshü shücie, zapu hako geinu bu kenei kesa rei ngucie, siro hieko bu hako se la pepra pevoketuo pete n kesi kele keviu nu pevo di n zapu keshü pezha pesakelie shüliecie di mha pete khapie n pele di Jisu rhakeshü za nu ki a mezhie mo loshü we. Amen. From galaxies and stars, down to atoms and subatomic particles, the very structure of our universe is determined by these numbers. These are the fundamental constants and quantities of the universe. Scientists have come to the shocking realization that each of these numbers has been carefully dialed to an astonishingly precise value, a value that falls within an exceedingly narrow, life-permitting range. If any one of these numbers were altered by even a hair's breadth, no physical, interactive life of any kind could exist anywhere. There'd be no stars, no life, no planets, no chemistry. Consider gravity, for example. The force of gravity is determined by the gravitational constant. If this constant varied by just 1 in 10 to the 60th parts, none of us would exist. To understand how exceedingly narrow this life-permitting range is, imagine a dial divided into 10 to the 60th increments. To get a handle on how many tiny points on the dial this is, compare it to the number of cells in your body, or the number of seconds that have ticked by since time began. If the gravitational constant had been out of tune by just one of these infinitesimally small increments, the universe would either have expanded and thinned out so rapidly that no stars could form and life couldn't exist, or it would have collapsed back on itself with the same result: no stars, no planets, and no life. Or consider the expansion rate of the universe. This is driven by the cosmological constant. A change in its value by a mere 1 part in 10 to the 120th parts would cause the universe to expand too rapidly or too slowly. In either case, the universe would again be life-prohibiting. Or, another example of fine-tuning. If the mass and energy of the early universe were not evenly distributed to an incomprehensible precision of 1 part in 10 to the 10 to the 123rd, the universe would be hostile to life of any kind. The fact is, our universe permits physical, interactive life only because these, and many other numbers, have been independently and exquisitely balanced on a razor's edge. Wherever physicists look, they see examples of fine-tuning. The remarkable fact is that the values of these numbers seem to have been very finely adjusted to make possible the development of life. If anyone claims not to be surprised by the special features that the universe has, he's hiding his head in the sand. These special features are surprising and unlikely. What is the best explanation for this astounding phenomenon? There are three live options. The fine-tuning of the universe is due to either physical necessity, chance, or design. Which of these options is the most plausible? According to this alternative, the universe must be life-permitting. The precise values of these constants and quantities could not be otherwise. But is this plausible? Is a life-prohibiting universe impossible? Far from it. It's not only possible, it's far more likely than a life-permitting universe. The constants and quantities are not determined by the laws of nature. There's no reason or evidence suggests that fine-tuning is necessary. How about chance? Did we just get really, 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 really lucky? No. The probabilities involved are so ridiculously remote as to put the fine-tuning well beyond the reach of chance. So, in an effort to keep this option alive, some have gone beyond empirical science and opted for a more speculative approach, known as the multiverse. They imagine a universe generator that cranks out such a vast number of universes that, odds are, life-permitting universes will eventually pop out. However, there's no scientific evidence for the existence of this multiverse. It cannot be detected, observed, measured, or proved. And the universe generator itself would require an enormous amount of fine-tuning. Furthermore, small patches of order are far more probable than big ones. So the most probable observable universe would be a small one, inhabited by a single, simple observer. But what we actually observe is the very thing that we should least expect: a vast, spectacularly complex, highly ordered universe, inhabited by billions of other observers. So even if the multiverse existed, which is a moot point, it wouldn't do anything to explain the fine-tuning. Given the implausibility of physical necessity or chance, the best explanation for why the universe is fine-tuned for life may very well be it was designed that way. A common sense interpretation of the facts suggests that a superintellect monkeyed with physics, and that there are no blind forces worth speaking about in nature. The numbers one calculates from the facts seem to me so overwhelming as to put this conclusion almost beyond question. There is for me powerful evidence that there is something going on behind it all. It seems as though somebody has fine-tuned nature's numbers to make the universe. The impression of design is overwhelming. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of his hands. Day after day they pour forth speech. Night after night they reveal knowledge. Tsiedo nko keze di ketherü di Ketholeshü phrülieketuo liro, Tsaliko 136. Phrüketa mhodzü tsiedo ro puorhi kreiza di phrüketuo nu tha. Verse pete nu a diecha kerieu phrüshü mu kehou mechü bu keze di cha süsie, cha kenieu phrüshü sidi ketherü di phrükekelie chülietuo. Tsaliko 136. Puo tsü gei cayieu, Jihova kekhrie ba siyakezha la ketshe. Kethezie pie Jihova tsücie, puoe vicü la. Kethezie pie terhuoko Rhuo Ukepenuopfü tsücie. Kethezie pie niepuko mho Jihova tsücie. U ngo phikecü chükelie puo zo. Puoe mhasi nunu teiko chükeshüu. Puoe kijüu kelhapie dzüko mho bakelie chüshü. Puoe kezie zha phikecü chükeshüu. Khinhie gei di nu nieki chüshü. Theva gei di nu khrü themvü chüshü. Ijipt nu nuorieu dukhriwau. Sidi uko donunu Israel ze phrakelieu. Puo dzie kemeti mu puo bu pechie se di. Kemerie dzükezhau kho kekreikeshüu. Sidi Israelko süu metsuo nu tuo philie. Derei Faro mu puo rüpfhünuoko ze we kelhoupie kemerie dzükezha nu shüwa. Puo themiako chatha ze nhatsa nu vokelieu. Kedi kezhako biekewau. Kedi kemeyieko dukhrikewa. Sihon Amormia kediu. Og Bashan kediu. Mu uko kijü pie mia phrowa. Pie puo kituou Israel phrowa. We kemengakecü ki u va rükrakeshüu. Sidi ngumvümia dzie nunu u shüphralie. Thephou pete ca va khashüyakecüu. Kethezie pie teigei Kepenuopfü tsücie, puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Jisu Khrista u kelakelieu za nu mu a kekru sünu tsiedo vorkeba pete kelushüya. A khor nko kehou nu diepu kecü metsi, mhapuo pu siya mu tsiedo zo shie pu lashütuo, u kehou nu vor zapu chükecü kehou kekrei nu morei thechü kekrei nu zapu chükecü ki u nei pekreiya. Mu süsü tuoi tsiedo a kikru ze khor ha, nieko ze kehou keba hauha, hau hieko nei sekecü puo chü, a zo zhü we a nuonuoko bu ro pete, uko khunhie puo pepi tuolie mu metsü tuo di nu dzülu pfüta kecü shie, hanunu uko bu dzülu pfü nyü ba, mu phichüu zo zhü we puo hanunu dzülu pfütuo isi di puo phrapie bate. Süla kekreinie bu nu zo shierei hanu member-u chütuo. O no liro ke TBC Town Baptist Church member chü bate. Süla hieko kikru keduo puo divided za ba. Nieko bu puo la cha cie. Sidi nie ki cha pekrei se. Nieko pete keze di mechü kecha a la chakelie la mu tsiedo zapu tei hau la chakelie la cha la motatuo. Nko tsie thie liro nko Jubilee teicieu te mu nko diebou liro Proclaiming His Praises isi. Mu thekhrümetsi nko diebo puo, cayie puo se di nu zapu chü keba hauha si ba, mu sishü, mu tsiu va khrü liro Proclaiming His Love, morei Proclaim His Love, puo kekhrie pie pesikecü hauha nu se ba si. Mu süha sikelie teiki a tsiedo die pukecü hauha, kikecü puo nunu putuo shi kecü hau lekeba teiki, a personal devotion n hau va, dio va do, tsü mhodzü va phrükevo teiki hauha Tsaliko 136, Psalm 136 hauha phrükecü chü. Mu hauha phrükeba teiki nieko rei tsiki responsive reading nu nuo phrü ba di nuo nie rei zata micie. Kepushie pu, kepushie pu va mepfü sorou A to Z. 26 letters of the alphabet. Mhie di kepushie pu, kepushie pu. Mu kida di, why is it repeated again and again? For his steadfast love endures forever. Puo kekhrie rüdi rüli kemo kechachie baya kecü hau. Why do we have to repeat this so much? Well, we have to repeat it. Number one, because it is important. It is extremely important. Mhapuo meyie sekecü puo pie, mia puo ki mhapuo puta zhü shie. U nuonuo lievi, u kekhriemia, u zemiako ki mhapuo puta zhü shie, va puorei pie pu mo, va kenie pu zhü shie sü, it is very important. Va seta shie, very, very important. 26 times. Sita shie, it's very, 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 very important. But it is not just important. Meyiekecü rübei mo. It has to be repeated. Why? Because we forget. Because we forget. Rükra motaya. Kepenuopfü u khrieyakecü. That God is love. We forget. We not only forget, sometimes we don't believe. Pele motaya. Phra ba nhie, pu ba nhie, kehouki nu rünyü sa nhie, evangelistic message puo rünyükeshü ki, sü si sa nhie. De deep down deep, u nou, u melou nu, hauha pele motaya. Mu kidi pele mota ga? Why do we not believe? Well, because sometimes it's unbelievable. Pelelie kenjü, pelelie reketa la. Kidi ga, u khie mhu mehokeshü ki, kijü mehokeshü ki. Ha Kepenuopfü puo ba kecü pele balie vi, de Kepenuopfü hauha. Is he really a God of love? Look at the suffering in the world. Look at your own life. Uthuo kelhou mehoshü. Kere seya. Kecha chü ba zo shierei, hoki puo u kecha rünyü keba mhie motaya. It is unbelievable. Pele retaya kecü la. Mu süla nu, that is why we have to be reminded again and again that God is love. Even if it doesn't look like that. Mu hauha love kecü hauha, puo kekhrie rüdi rüli kemo. Steadfast love. Hauha liro Ibrimia die nu liro die kemeyietho puo chesed. Chesed. H-E-S-E-D. De pu zo ro chesed isiya. A honie mhie za di. Ibrimia die liro kha, u tsü kraya kecü la. Chesed. Mu chesed hauha, it's a single word. Ibrimia die nu liro die puo zo. Derei love, kekhrie hauha, love kecü die hauha, puo mesiu tetsolie motaya. It cannot carry the weight, the linguistic, the semantic weight of chesed. Love is too light. Süla nu English Bible nu liro, the steadfast love. Steadfast love. Mu Tenyidie nu hauha, se par pevi se nhie ba, kekhrie rüdi rüli kemo. Loyal love. Loyal. Eternal love. Ho liro covenant love, covenant love. Dietsi diekho kelie, Kepenuopfü. Mu dietsi diekho kecü hauha puo thuo puo za nu. He puts his name at stake. God puts his life at stake. God made this covenant with you, with his people, with me, to love us. And he sealed it with his blood. Puo thuo puo zie pie. Mu hauha, we Kepenuopfü khrieya mo, khrieya mo shi. Tsü gei depend chü mo. Noe, mu ae puo khrieya mo, puo khrieya mo shi. Noe a khrie zhü shie a rei n khrietuo Kepenuopfü si mo. Noe a khrie shierei a khrie mo zo shie a n khrietuo. Mu a kekhrieu rüdi rülilie kenjü. We puo kekhrieu feel chü, experience chü ba mo, chü ba mo shi kecü mo. Puoe u khrie zotuo. That is the semantic weight of chesed. That God's love is steadfast. Mu nko Tsaliko 136 hauha mehokeshü shie. Kedipuo pu ba shi ha kecü puorei letalie vi. Te meho zhü shie puoe Tsali hayo ha zo menuo seshü, geizo hayo ha. Mu kemeyietho nu liro, we can divide it in two ways. Mu nieko mehokeshü shie, khusoku 1, 2, 3, verses 1, 2, 3, hanu liro, give thanks, isi. Give thanks. Kethezie pie khashünu kecü Ukepenuopfü gei. Give thanks. Sidi nu, khusoku 26, verse 26, it ends with again, give thanks. Hako liro 1, 2, 3, mu kiatipuo, sie 26, kiatipuo, bracket. Introduction mu conclusion, give thanks. Isi. For his steadfast love endures forever. Mu meho menuokeshü shie, mu süla cayieu liro, we must proclaim his love, proclaim the steadfast love of God, of the Lord. Why? Hanu mehoshü shie, proclaim his steadfast love, For who he is. Kepenuopfü supuo shi kecü la. For who he is. Mu Kepenuopfü supuo ga. Kethezie pie, khusokhu 1 nu, kethezie pie Jihova tsücie. Therieu liro Kepenuopfü Jihova. Mu Jihova kecüu hau Tenyidie nu Jihova se mu thiedzü kekra die nu zo shierei Jihova hauha seya. Jihova de hauha liro Yahweh. Yahweh. YHWH. Morei YAHWAH, WEH. Yahweh. Yahweh sü supuo ga. Yahweh liro, it is the personal name of God. Kepenuopfü, isita shie, it is the generic name of God. Themia, God, themia. De a liro Kethoser, isita shie personal name. Proper noun nu. Mu Yahweh-u liro puo zau, Kepenuopfü za supuo ga, Yahweh, I am who I am. So, kethezie pie Jihova tsücie. Mu kekra die nieko English Bible ba zü shie Jihova, morei Yahweh ta zü shie Lord hauha seya. Derei meho menuo sü shie hako pete capital nunu thuya. LORD, pete capital lo English Bible keviko liro. Mu tsü nieko Lord hauha ngukeshü shie Yahweh, Kepenuopfü za pukeba ngulietuo. Süla kethezie pie Yahweh tsücie. Süsie khusokhu kenieu nu liro, give thanks to the God of gods. Kepenuopfü pie terhuoko Rhuo, God of gods. Hanu liro God sekecü ro Elohim. So who is God? He is Yahweh Elohim. Sidi khusokhu se nu liro, give thanks to the Lord of lords, isi. English Bible nu ta shie hau ro LORD ro small letter latatuo. Mu hau liro Adonai, Tenyidie nu liro Niepuu isi. So who is this God we have to give thanks to? He is Yahweh Elohim Adonai, the true and living God. The true and living God. Mu puoe, puo rübei Kepenuopfü, puo rübei terhuo ketho. A pfutsa kevi chüsa liro Kepenuopfü kecü die kedipuo se tse vituo shi Kepenuopfü zo shierei vi se zo. De puo ro puo rhükeshüu liro, puo ro rhuotho, isi ro kimhie shi, isi shi. Te hau ro nko Tenyidie nu ro se kecü chü mote, mu tsü la mhapuorei kecü mo. De rhuotho, terhuo ketho, the true and living God. Proclaim the steadfast love of the true and living God. De kenieu nu liro hauha puoe supuo ga, kethezie pie Jihova tsücie, puoe vikecü la. Khusokhu 1 nu, give thanks to the Lord, for he is good. Puoe vi. A vi mo. Hoki puo u situation zo shierei vi mo. U chüphou zo shierei, kechükenyü la nu, ho zo shierei vi motaya. Kijüu rei vi mo. De Kepenuopfü vi. Kepenuopfü vi. So God is good. Derei give thanks to the God of gods. Khusokhu 2 nu liro, give thanks to the God of gods. Give thanks to the Lord of lords. He is not just good, he is great. He is the greatest. Sometimes it doesn't look like that. It doesn't feel like that. But the word of God says, he is great. Goodness and greatness coming together. Mu kijüu nu zocü, hanie keze phirkecü re seya. Themia huomia vi seya. De u keko jütuoya. Huomia ro u keko nei seya, tsie teiu nu kijü nu zo shierei. A thuo lekeba tsie teiu nu kijü krüta, seyieko krüta, chükeba puotei kesuotho puo nhie ba, ketha chütho puo nhie ba. Second World War teiki themia kesuo krüta kesuo se ba. Hitler, Mussolini, Stalin uko. Themia kesuo, derei krüta kevi, Roosevelt, Churchill, uko kemerie. So great leaders, good, great leaders, bad, great leaders. Tsie teiu nu leshüda shie, a ro great leaders, a international leader kecü miapuorei, rhuliekevi a tsie ki miapuorei lelie kenjü. Nieko lelie mbi shi. So someone can be very good, but he doesn't have power. Many people are great and very powerful, but they are not necessarily good. Isi la. Derei Kepenuopfü hau ro, he is good and he is great and he is God. Puoe Kepenuopfü ketho. So proclaim his love for who he is. Derei khusoku 4 nu liro, to him who alone does great wonders. You see that? Something has shifted. Tenyidie nu liro u ngo phikecü chükelie puo zo. Verse 4 doesn't talk, now starts talking about not who God is, Kepenuopfü supuo shi kecü, but it starts talking about what God does. Kepenuopfü supuo shi kecü monyü Kepenuopfü kedipuo chüshü shi, mu kedipuo chüshüya shi kecü. Süla, so proclaim his love for what he does. Mu puoe kedipuo chüshü ga? Well, he created and he designed the universe. Khusoku 5 nunu 9 ketso. He is the creator. So proclaim his love. Proclaim his steadfast love as the creator and the designer. Nko video hayo petashü, mu hayo kedalie di nu hayo petashü. Kemerie mu hauha ketho zo. Mu teicie kekra la Aristotle geinunu sede di nu, teicie nie nie kecü la sü themia lekecü liro Aristotle la pukecü, Aristotle said the universe is eternal. Mu kijüu zo shierei universe-u, tei mu kijü hauha pete kechachie tuote nhie kecü hauha pele vor. Derei 20th century kinunu 1920s ko ki scientific discovery puo ngulie, mu hauha petse di pulie kenjüte tsiedo. There is scientific discovery by Edwin Hubble. Mu discovery hauha ngukelieu liro, tsünunu ukoe theory pfhü se par. Sidi universe-u eternal mo kecü hauha. Mu tsü develop chü mia sidi 20th century, late 20th century, 21st century confirmed. The universe is not eternal. The universe had a beginning. Scientifically, that is the consensus. The universe had a beginning. Mu si zo kemo cie liro, mhapuo ngumia kecü scientistko mu hako pele kemoko ho, pele shierei pele mo zo shierei, what they are finding now is that the universe did not just have a beginning, but that it is fine-tuned. Fine-tuned, nieko ngushü, puoca rei, kropuo nu shierei reza. Designer puoe ba mo kecü shie, parlie kenjü zo universe-u. Mu cosmic level nu isi, fine tuning of the universe. Sie kecütho nu, molecular level nu zo shierei, DNA nu mehoshü zo shie, kemerie kecü, fine tuned. Thakie puo. Niekoe dzüku nu pa. Dzüku nu pa di nu, kicie nu, thezako miakoe kicie nu, u thupie zhü, paint se di nu mha thupie baya. Thakie puo, Vilosa loves Abeno. Isi di dzüku nu thu ba. Kicie nu. What is that? That is intelligible information. Vilosa loves Abeno. Unie pa di nu. Niekoe tsü ngushü shie, that is information. It is intelligible information made up of how many letters? V-I-L-O-S-A. Soru. L-O-V-E-S. Kerpuo, A-B-E-N-O. Kersorou, 16 letters, 16 intelligible letters. The moment you see that, you will say, well, someone intelligent and someone with a mind wrote those letters. Intelligence immediately points to intelligent designer. DNA, nko human DNA nu mo sü shie, it has the longest intelligent word. 13.5 billion letters of information, intelligible information in your and my DNA. Mu dzüku nu, if that points to intelligence, what does this point to? Mu süla nu cie teiu nu ta zü shie, Kepenuopfü puoe chüshükecü hauha, it is very strong evidence. Mu süsü tuoi, hanu khusoku 5 nu 9 ketso, puoe mhasi nunu teiko chüshü. Puoe kijüu dzüko mho lhashü. Puoe kezie kezhako puoe chüshü. Niaki chüshü. Themvüko chüshü. He created everything. He is the creator and the designer of the universe, of creation. This creation that is a gift to us. Kepenuopfü chüpie u tsükeshü. This good creation. This generous creation. Niepuu nuo lesa mbi shi, Niepuu ha dewo ba morei vi nde kijü nu. Design kekreikrei, ganya zo shierei ha dewo ba morei vi. Kekrei, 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 kekrei. Rümo ye puo chüsa zo rei viatuo. Tsü tsü di nu Patkai hostel nu ba di tsü u nie zü mhie di tsütalie vi zo. De ganya zo shie kekrei, kekrei, kekrei nde. Why? Because God is generous. And why is he generous? Because he is loving. Then the greatness of the universe, kemerie. Nko tsiedo ketuo puo ngushü zo. God is love, his creation. Mu thiedzü teiu nu ta kecü shie. Thiedzü teiu nu liro hauha Greekko zo shierei, Indiamia zo shierei, Egyptianko zo shierei, mu Tibetanko zo shierei, Chineseko zo shierei, uko hauha pukecü chüya. That the whole universe is made up of four elements. Mu hau liro kedipuo ga? Earth, water, fire, air. Huomia liro fifth element, ether. Hauha rei puya. Earth, kijü, water, dzü, fire, mi, air, tekhrie, tei. Mu hanu khusoku 6 nu puoe kijüu, earth. Kelhapie dzüko, water, mho bakelie. Kinhie gei di nu niaki, fire. Khusoku 7 nu, sie khusoku 5 nu, puoe mhasi nunu teiko, air chüshü. Earth, water, fire, air. Mha pete Kepenuopfü chüshü. Mu tsüro thiedzü teiu nu, ancient cosmology or ancient science. Tsie teiu nu ta zü shie, science nu ta zü shie, four fundamental realities: space, matter, energy, time. Space, matter, energy, time. Mha pete. It's space, matter, energy, time. The universe is made of. Mu Genesis 1:1 kimhie di sede ga, keriekitho 1:1. In the beginning, time, God created energy, the heavens, space, and the earth. Sü biate. First line of the Bible encapsulates all of reality and it says, God created. Themia cü le parlie kenjü. First line of the book. Nko sü le tha di themia tuo, nko kele kevitho tuo se parlie ga. Once upon a time. Süse time yo rübei ke, thedze puo se te kecü. But in the beginning, God created the heavens and the earth. Mu süsü tuoi, God created hanu zo shierei, God created the heavens, space, the earth, matter, kezie zha phikecü, the great light, light, energy. And he created all of this a finite time ago, time. Mu nko la chüshü. Why? Because he loves us and he wants us to enjoy this. All of this for us. For us. So proclaim his love as creator. De kenieu liro, isi tha di nu, khusoku 10 nu. Nuo le sa, Egypt nu nuorieu dukhriekewa la puo kekhrie rüdi rüli kemo. Kechachie baya, mia dukhriekeshü la puo kekhrie rüdi rüli. Lesü sie thevie rei zakecümia. But it's true. Mu nuorieu, Egypt nu nuorieu dukhriekewa, hauha nunu kimhie ga, hauha la nu uko shüphra parlie. Uko kela, that is how they walk out of Egypt. So proclaim his love as the Redeemer, the Deliverer, and the Savior. Kelashü. Puo themiako Egypt nunu kela se parkecü. Mu nko la ro supuo ga? Nuorieu, dukhriekeshüu, siakeshüu supuo ga, nko liro, Jisu Khrista. Mu Jisu Khristae u la siakeshü la, u rhalieketa. Mu tei mu kijü mu nko zo shie, chü pevi seshü zo shierei, kephouma la nu suoketa nkoe hau si ba. And we are a people in need of deliverance. Isiketha ki Jisu Khrista nuorieu, Kepenuopfü nuopfüliu, puoe siashü, puo dukhrieshü. De sünunu nko shüphra parkelie. De ukoe sidi nu ukoe Egypt nunu parkecü ki Faro mu puo chüpahiko uko huo la vor. Uko huo la vor. Sidi uko tapa zhie dzü kezhau uko mhodzü. The Red Sea in front of them, Pharaoh and his hordes behind them. Mu nko zo shierei Jisue u kelashü par. Par zhie mu Satan, kijüu, u chü phou mengu, u enemies of our soul, sin, hako u huo. Sie u mhodzü nu the Red Sea. Hoki puo nuo, mu phichü miemie mu hau ngu miemie, life is difficult ma hau hanunu rei puate. Chüre se u kelhou rü mo, challenges, evil, difficulties, sickness, failures, unemployment, financial difficulties, sin, evil, chaos. Mu Bible nu liro, dzü kezha sea liro, it is a symbol of evil and chaos. Noa geinunu sede, mu tsü mhodzü zo shierei. Sie Satan zo shierei beast-u, Revelation nu zo shierei, tsünunu par, hau teiu nu zo shierei, the Red Sea in front of them. Süla nu Revelation pesikeshü thela nu ro, it says there will be no sea. Dzü kezha ba motuo a shi. It means there will be no more evil. De u kelhou nu Khrista pelelieta zo, kelakelie ngulieta zo, teigei votuo, Kepenuopfü ze kesetuo. Assurance of salvation, but their life is difficult. Isiketha ki, puoe Kepenuopfü dzü kezhau zo shierei divide chüshü. And he led his people through the wilderness. Rahia nu, mu wilderness hauha liro desert. Mhapuorei kejü nu. Mu Egypt nunu Kanan nu vokecü sü, zha 10 nu tuo vo tsolie vi shie. De uko teicie kidelie la, teicie 40 cha tuotuo te. Derei mha kropuo nu liro a thuo lekeba liro, Egypt, Israel vie journey-u mu nko Christian spiritual journey-u rei kemhie se nhie kecü le. Jisu la nu kelakelie ngulie. Their life is difficult. Mu, and there are times of wilderness, where there is disobedience, where there is idolatry, where there is grumbling. Mu teicie kekra Christian chü bata di, hi zo me, cierei. Egypt nu la vota mu tsü rei michie. Tuo keheta mu tsü rei tuo salie mo. Nuoko rei sizo mecie zo. Pesie lalie kenjütuo, mhapuo batuo zo zo Jisu. A mia puo mhakesi semia puo Os Guinness kecü puo. A va puo puo ze kesekecü ki Os Guinness ki, Doctor Guinness, what has kept you a Christian and following Jesus all these years? Mu puoe phichü sete, teicie 80 ziete. No kimhie di nu Khristamia puo chü di Khrista siedzemia puo chü zo vor mo? Isikecü ki puoe pukecü, it is just like the disciples. Jisue themiakoe, mia kraue puo khakewa ki, puoe rürei pa, puo siedzeko ki, he turned to his disciples and he asked them, "Will you also leave me?" Nieko rei a khata me? Isirei ukoe, "But who else do we turn to?" Supuo ki la vota? Mu süsü tuo Os Guinness rei puo ki pu zü, "Who else do I turn to?" Mu sümhie zo, nko zo shierei. Who else do we turn to? Pesie lalie kenjüte. Cie sie bata zo shierei, pesie di rürei Jisu khalie kenjü. Pezüta mu kio re se. But Don Moen, tsali puo nuo sisa nie, "God will make a way." Tsiedo tsali chü mo a do, a ru mevi za ba zü kecü la. Mu tsali chü la zü shie fi cha do a. De puo dieu, "God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for you and me. He will be my guide, hold me closely to his side, with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he'll lead me. Rivers in the desert will I see. Heaven and earth will fail, but his word will still remain. He will do something new today." Mu no n thuo n kelhou nu zo shierei, kedipuo se ba shi, kedipuo jü ba shi, pulie kenjükecü se balie vi, jü balie vi. God will make a way in ways you do not see. He is the Redeemer. He is the Savior. Mu seu. So proclaim his love as creator and designer. Proclaim his love as Redeemer and Deliverer. So proclaim his love as promise keeper and provider. Khusokhu 17 nu, puoe kediko, Sihon kediu zo shierei, Og kediu zo shierei, uko kijü, uko penyüshü di nu uko kijüu phropie puo themiako tsükecü. Puoe Kanan kijüu pie Judamia tsüshütuo kecü puoe phrashü. Uko thuo die ze mo ba zo shierei puoe thela nu phropie uko tsüshü. Why? Because he has promised. And he provided for them in the wilderness. Die ze mo ba zo shierei, puo pele mo ba zo shierei mana teigei nunu khashü, kicie nunu dzü pie uko tsüshü. Uko pfhenei se morokesuo pete pie uko tsüshü. He kept his promise and he provided for them. Mha kehoupuo chü ba zo shierei, God keeps his promise. And he will keep his promise for you and for me. He will bring you to that promised land. Whatever it is, teigei, new creation, morozo shie n kelhou la, zo shie a kelhou la, whatever he has designed and planned, he will bring it to completion. You can trust him. You can trust him. Mu khusokhu 23 nu 25 ketso hauha refresh shü lashü. Summary puo mhie di nu puoe khalashü. We kemengakecü ki u va rükraya. He remembered us in our low estate. Themia ha tei mu kijüu leshüta zü shie, nko cie ki, nhü za ki video mo zo, kemerei. Derei Niepuue nko rükrakeshü. Tsaliko 8:3 nu, mu nko Jihova Jubilee teiki tsali hau chütuo nhie mu, The Glory and Majesty of Your Name. Sanctuary Choirko vie anthem mu. When I gaze into the night sky and see the work of your fingers, the moon and stars suspended in space, oh, what is man that you are mindful of him? And in the midst of all the wonderful creation of God, he loves you. And the focus of his love is you and me. So, his love as creator. Tsüshou 24, and rescued us from our foes. Sidi ngumvümia dzie nunu u shüphralie. A tsiedo mhapuo chü dodzü kebau liro, Tsaliko phrükeba teiki David morei Tsaliu we, a ngumvüko dzie nunu a kelashücie, a kelashücie kecü puoe cü chala mo chala. Derei nko mia krau zozü tsie teiu nu, zocü we, underground nu ba zo mo cü sie, u ngumvümia hai zo di, mhodzü u ngumvümia bakecü Siberia zo mo huomia ba rei a nhie. A ngumvümia, a ngumvütsü kecü. Tsüko nu mu, te a ro tsiedo cha kecü liro Satan. Loshau, u tetsülieta di, kijüu, u ngumvü, u chüphou kephouma menguko, these enemies of our soul, rescue me. So, steadfast love. Why? Remember him. He will redeem. He will save. He will come through. His steadfast love. He loves you in the midst of all your turmoils and your struggles and your fights and your conflicts and your enemies. Sidi thelau liro 25. He who gives food to all flesh. Thephou pete ca va khashüyakecü. He will provide for you. He will provide your inheritance. He will provide what is necessary for your journey on earth. Puoe hauha summarize shüzhü. Sidi thela nu, question. So how do we respond? How do we respond? Nko kimhie di tsiedo lerlie, sidi tuo pa kecü ki, südu nu nhieko lhoukevo nu, how do we respond to this? Well, remember the steadfast love of God. Puotei vi shierei suo se ba zo shierei mu kesetuo. Vi u nei se zhü tei rei kesetuo. U nei se zhü tei ze kesekecü ki, thank him. Give thanks. Rüse keba ki zo shie, remember that he is good. Give thanks to the Lord, for he is good, and his steadfast love endures forever. Amen. N pezie thor we Doctor Aniu, kira nu mhako rei silie di, pfhü kekralie di se vor di kezashüya shie. No Niepuu zhapu kechü metsi, morei mhapuo thukeshü metsi, mha kesa silieya. Mu Niepuu kedi la, zhapu lietho hau nu n zha vithor, mu theja chü bayakezha hako la, Niepuu pezie baya we. U teiki n kemhiemia puo bu u donu bakezha hau la rei, u nei, mu kemiako rei baya, n la nu, u kehou nu Niepuu lietho kevi kekra baya mu süko donu no mia puo we. Niepuu bu n kelhou se pezhashü, n lietho zhapu nu, n kelhou nu, japie n tsüsashü thienyü. Nko thela nu pete keze sie thalie di, Dieliekevi tsali danu, tsali 126. Jisu a khriecü la a puo khrienyü, a bu n khrie zolie, a süu chaya, keze tsali hau chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, hieko tsiedo puotei puoma kere hau nu n die kerhei rünyü lakelie mu hieko bu nu hieko chie kesa lakelie la n thezieya we. Hieko n kituo geinu vorkebako hieko mia puopuoko zo shierei Niepuu, hie kelhou nu puotei kekratsa n kekhrie rüdi rüli kemo hakoha rükra motayakecü, morei hoki puo pele rei lie motayakecüko la hie kejo vashücie. Derei Niepuu hieko tsiedo sikelietuoi, hie chie kesakelietuoi di Niepuu, hieko bu nu noe vicü la, noe zhacü la, noe Niepuu zocü la hie bu nu n kekhrie rüdi rüli kemo hauha phrasikelie, pusikelie themia chücie. Noe mha pete chükeshü la, noe mha pete rhükeshü la, noe mha pete kekha se bakecü la hie bu n kekhrie rüdi rüli kemo hakoha phrakelie, pukelie chücie. Noe n die khakeshüko chütsiya shüyakecü la, noe hie tsopfü pete va phi shüyakecü la hie bu n kekhrie rüdi rüli kemo hakoha pukelie, phrakelie themia chücie. Mu hie bu n die rünyükelie hakoha rükra di n thezie sikelie chücie. Hieko tsiedo rünyükelietuoi n kekhrie rüdi rüli kemo hakoha le kesa la di n tshe n thezieya we. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie mu nune pie nie tsükelieu chücie. Puou, Nuou mu Kemesa Ruopfüu za nu chashüya. Amen. Amen. Bala liro, uko kepesikecü tei kedzü puo selietuo. Kerieu liro, tsiezhü, thesie keba se ki Powercom nu rei uko kepethau Dr. Kethoser vor zhapu chü lashütuo mu Powercom nu liro Bible Study Series, Ephesians nunu The Perfection of the Gospel kecü series puo sedetuo ba mu thekhrü se puo, series hauha once a month se vorshütuo mu tsiezhü sedetuo ba süla chüliekevimia English, uko Powercom service nu rei la vor kepekro shücie ba se ki. Kenieu liro ABCC Sunday School Teachers Training September zha 5 nunu 14 ketso ABCC nunu batuo ba süla uko ABNK director chükeba pfü kinu sikelie. Kehoupuorei Sunday School Ministry la, u burden mu u calling ba liro vor training hauha nu attend chülie vikecü sü rei se kepesishüya. Hanu vorliekevimiako liro, kerieu liro Jisu Khrista liepie u kelakelieu chükeliemia. Kenieu liro nhicumia khrietuo mu uko la u nounyü kebamia. Seu liro kehou nu mu chazou rei u zhapu neikecümia. Dieu liro, Tenyidie thu mu phrü puliekevimia. Süsie thelau liro u kelhou zha teicie 18 mhoketamia. Criteria hakote mu kehoupuorei hakoha le di Sunday School Ministry la nie nounyü ba liro uko kepfhesilie di ABCC Sunday School Teachers Training September ki batuo keba hanu vor, training lelie rei vi hokecü se kepesishüya. Seu liro Golden Jubilee Planning Committee tsiedo kehou sie meeting batuo mu pa di boardroom nunu kesetuo süla, planning committee membersko pete rei meeting nu ba lashücie. Dieu liro kepesi kevor tuoi July zha 23 nhie vorkezhü Sunday nhie thesie ba di di puotei ki haki hanu Hymn Festival idi uko kehou pete vor keze di tsali chü di Kepenuopfü rüsuokecü tei puo batuo süla hauha rükra ba di vor UBC kikru pete bu vor kepekroshüciekecü se kepesishüya. Pengou liro senior choir kehou tsikelie sie minute 10 la va puo pa di conference hall nu kesetuo shie mu hau liro uko Jubilee la nu dojüko preparationko chü sede baketa la senior choir membersko bu nu pa di conference hall nunu va puo kese sünu di kekie tha. Süsieu liro u kepesi, ndu kepesishüte uko WhatsAppko nu derei vorkezhü Sunday nhie baptism khashütuo mu hau liro huomia chuti vor di request chükeba la hauha arrange chüshüte mu, Tuesday mu Wednesday Bible study haki hanu batuo mu Sunday nhie water baptism khashütuo süla hauha rei le ba di nie theza ho ba ro khashü rei vi ho. Thelau liro tsiedo UBC Herald team-e tsiethie January to June Herald issue se la par bate mu hauha kikru puo la puo süha kesepie ba süla nie pa kezhü ki Herald magazine uko tsiethie issue kerieu pie phreliecie kecü se kepesishüya, nie huomia pielie extra copy rei pielie di nie family morei nie zemia huomia tsüshü nyü ba ro sürei pielie vi ho mu Herald team nu merei kesuoko liro, Keneichanuo Mepfo puo liro sünu Herald team nu convener chü ba, süsie Lanuvihinuo, Justin Metha, Levino Hioshü mu Vitoto, uko mia pengou merei keshü la uko pezie kecü pushüya mu tsiedo nieko pa kezhü ki copy puo pie phreliecie. Pete pezie ho.